Ro do hami tondong ni tondong. Jala patuduhon ma on apala di tingki on. Marhitehite kain putih na naeng sipasahatonnami. Lambang ni kebersihan, ias ni roha, ias ni pingkiran. Asa marhite ulaon na sadari on, na ias do nang roha dohot pingkirannami paborhathon berenami on, asa anggiat tu joloan on lumobi ma nang di angka pomparan dohot di sude keluarga na tininggalhonna. Tuhan i ma na mangalehon angka pasupasu hatiuron. Secara khusus kepada ibu, kami pada saat ini mungkin manggil bere, ya, manggil bere. Satu bentuk penegasan, walaupun memang secara fisik dan histori juga budaya, orang yang paling kehilangan adalah ibu. Tetapi diikat oleh budaya, kami juga ikut kehilangan. Apa yang dirasakan oleh ibu pada saat ini, kami sebagai tulang mencoba untuk ikut merasakan dan mengambil bahagian dari kepedihan ini. Lebih dari itu, kami berdoa dan berharap kepada Tuhan seperti apa yang ibu harapkan juga. Kiranya Tuhan yang akan memberikan segala terang yang baru. Lewat penyertaan-Nya, maka ke depan jalan-jalan yang lebih baik, hari-hari yang lebih cerah, seperti putihnya kain pada saat ini, begitulah putihnya yang akan terjadi dalam kehidupan masa tuamu nanti. Mauliate. Mauliate ma di tulangnami Purba margana, ipasahat hami ma tu hulahula na maranggi Sinaga margana. Suang songon i ma di hamu keluarga besar ni berenami Purba. Hami nuaeng tulang marhahamaranggi jongjong dison. Tarsonggot hami di huabuabuna bodari di parlaho ni berenami on. Ndang sahat tu songon na boha ma dohononku nuaeng. Apalagi songon au pribadi, rap do au tiap ari dohot berengkon minum kopi. Tarsonggot hian au di hatamuna bodari. Alai songon i ma haroa partordingna dibaen Amanta Debata tu ibana, sai anggiat ma ibana dibaen parsidohot di lambungna. Jadi suang songon i ma tu hamu inang borunami, borungku, keluarga ni laengkon, berengkon. Anggiatlah cepat kaliannya terhibur. Memang dia sudah hukum alam, memang kita harus semua mengalami. Terlebih-lebih kau Ridho. Ridho, kaulah mengganti bapak kau sekarang di sini. Kau yang memimpin adik-adik kau semua sama mama. Tulang berharap sama kau, gantilah bapak kau sebagaimana dia bapak di kedua ini. Jadi tarsongon i ma hata na boi hupasahat hami di hamu keluarga ni Purba saluhutna, boti ma. Mauliate, mauliate ma di hamuna hulahulanami Sinaga margana, ipasahat hami ma tu hulahula Manihuruk. Ilian do gogo hubanta pajumpang bohi bani panorang parlaho ni lae on. Ijon pusok do tumang uhurnami, hanami umpito tulangmu, songgot-songgot do hona hanami on. Tapi adong do hata ni Tuhan mangkatahon, kematian orang yang percaya itu sangatlah berharga dan akan menerima mahkota kehidupan di sorga nanti. Jadi, dapotan hadiah mahkota do ia, berarti satu perjuanganna untuk mencari garis finish terakhir, dia sudah mendapat kejuaraan ataupun mahkota kehidupan hamba ni Tuhan i. Jadi bani nasiam, age bani boto, age sonai bani borunami, haganupan pinompar ni lae on, sanina ni lae on. Sai songon kain putih on ma tongon, putih ma ipabangkathon hita lae on. Iangkat ma haganupan na borit, janah laho ma lae on bani sada kesehatan. Jadi bani nasiam pe dos satonggo hita, ase ipasupasu Tuhan nasiam, aha pe horja ni tangan nasiam, ulang lalap nasiam ibagas kesedihan. Tapi percayalah, hata ni Tuhan mangkatahon banta, padas ma haganup, apapun masalah, apa problema, biar Tuhan yang bertindak di dalam kehidupan keluarga ini. Jadi, pitah sonai do hansa na boi sahat hanami bani panorang on. Sai anggiat ma tongon tarapul ma nasiam, sonai homa hita haganupan tarapul panadingkon ni lae on. Hata kai hata tambaon, asa tambai bapa, Kamba. Ya, itu Bapak telepon. Ya. Begitu cita-cita kalian dan kita orang tua kita menyatu untuk cucunya pahompu kita, pahompu nami. Tuhan menjawab dan terlaksana dengan baik. Dan rencana inilah rencana yang terbaik bagi kita pada saat ini dan seterusnya. Demikian juga doa kami buat menurut kami, Dika. Kalau pada hari ini kita menghadapi pemberangkatan lae ini dalam sari batua, doa kami selalu mengiringimu, Nak, agar cepat kamu dapat restu juga, pertemukan Tuhan dengan jodohmu, sehingga saatnya kelak ketika ibu yang menderita pada saat ini terhibur dengan berangkat juga di dalam saur matua, bukan sari lagi. Itulah doa-doa kami, tulangmu. Ya, Nang, ya. Jadi, keikhlasan gambaran keputihan ini, ikhlas kita memberangkatkan lae ini di sisinya, sehingga demikian juga kita bersih hati menjalani kehidupan kita, berdoa, dan inang kita, ibu kita pada saat ini dapat terhibur dengan pelayanan kita yang baik. Amin. Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih ma hubani tondong nami Manihuruk margana. Halani sihol ma laho padason nasiam parmusik nami. Bani nasiam ma musik Hombar Hutana. Oke, makasih. Ya, jadi hanami hamba ni hasuhuton, hami mandok gomos tu hamuna, mandok mauliate godang, jala di hamuna raja nami, hulahula nami, songon somba nami annon, pas marsipanganon ma pasahaton nami somba uhum nami tu hamuna. Jadi laos songon i pe na boi tarbaen hami, las ma rohamuna, ase hundul ma jo hamuna, ase mangopi jo hamuna. Nang songon i ma hita na marpariban. Semoga beliau tenang di alam sana. Kami merasa kehilangan karena beliau orangnya sering bergaul dengan kami, sering bercengkerama, dan kami merasa kehilangan. Dan kami mohon kepada pihak keluarga yang ditinggalkan selalu tabah dalam menjalani kehidupan. Semua ini adalah kehendak Tuhan. Terima kasih, selamat pagi. Kasih, Bu. Terima kasih untuk Bapak dari Polri, si jawab Bapak kami ini. Kami merasakan bangga atas kehadiran Bapak yang sejawat dengan orang tua kami ini. Kiranya doa Bapak, doa kami, kiranya orang tua kami ini diterima Allah di sisinya. Dan hanya bisa kami sampaikan hanya terima kasih untuk Bapak. Tuhanlah yang selalu menyertai kita, memberikan kesehatan terlebih untuk orang Bapak, tetaplah diberkati dalam kesehatan. Terima kasih, mauliate. Ai ma sandi na pariban. Madong sandi na pariban. Bani siam sapasang ilo, siboto hanami huja haundosan ni. Baru dipasahat hami tu dongan nami Pemuda Batak Bersatu. Tolu sahali masuk hita. Molo boi di Pemuda Batak Bersatu, alana adong dibereng hami ina tong, dohot ina ma sada, ama sada. Sian Pemuda Batak Bersatu i jolona, sada ina, sada ama te. Tolu, tolu lebe kan? Oke, tolu. Nasiam parmusik nami. Asa musik hombar na hujai. Bayangkon hanami IKS on, na bagon dope ho maulakkon terbentuk. Pajumpang ma hanami pakon tulang on. Na tulang, tabentuk ma IKBS, Ikatan Keluarga Besar Simalungun. Ia, anggo nai ambia madia ma i, ninna. Semangat do tulang on. Janah bani pangapotan, ia do ketua nami. Jadi sangat kehilangan do hanami par-IKS on. Lai boto hanami songon dia be tulang, kumpulan on holi tulang. Na habis hanami songon aha tordingna. Tapi hanami yakin do bani semangatmu. Lean ham be nami sadokah na nipodahon ham. Anggo seorang pemimpin ambia sabar, luas wawasan, tabah, songon i do ninna ham sangga ia tulang. Jadi malas uhur nami, domma ibentuk ham IKB son tadingkon ham hoa nami. Sai dohot ma tongon, di tangan-tangan ni Tuhan IKB son semakin maju, semakin boi dipasada Simalungun di Karimun on. Jadi, umbani keluarga bagi boto, boto banyak kesan dan pesan yang ditinggalkan tulang ini. Baru-baru ini masih dia sempatkan membentuk IKBS. Sesudah dia terpilih, mau bulan 4 ini peresmiannya, mungkin dia, "Ah, udah selesai tugas saya." Jadi kepada boto, bersabarlah. Begitu juga kepada Pak Pito. Pak Pito, ikuti jejak bapak kita ini. Mudah-mudahan hari ke depan nanti bisa juga kau memimpin IKBS ini bersama iboto kami. Jadi ijon adong do songon anggaran dasarta. Na tabaen pati-patianta sadia, otik pe ai boto, sedikit pun itu itokku, malas ma huhut ni ham manjalo. Sonai do na ibentuk, na irencanahon hanami hinan dohot tulang on. Jadi, asa ipadas hanami, anggo otik pe ai, atik na hurang pe ai, mangkurangi na borit ma banta ai, anggo lobi pe manambahi rajoki ma ibanta ai. Na i ma mangkasa boi ra, anggo ai tambahi sekjen jo lobi. Ya. Tarima kasih ma bani Tuhan. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Bani panorang on, keluarga besar Simalungun memang turut berduka cita atau diihut ma marposok ni uhur. Perlu ipatugahkan nami hubanta haganupan. Anggo tulang on di umur ni na sonari ai sudah berhasil patumpuhon hita halak Simalungun di Karimun on. Dan pastinya tanggal 1 on ilantik ma tulang on jadi ketua. Tapi apa daya, Tuhan lebih mengasihi beliau. Bahat do ilmu na iajari tulang on. Salah satu ni ai ma terbentuk ni hita Simalungun ijon. Dalam tempo ibagas 2 minggu terjadi suka maupun duka. Seminggu yang lalu manjalo pandidion do ai ma marhitehon ni si Pito manjalo baptisan kudus. Hari Minggu tepatnya, 3 hari yang lalu. Hape na ari Senin, masuk ma langsung rumah sakit. Tepat jam 10, ada gangguan jantung. Tepat jam 12, menghembuskan napas terakhir ma tulang on. Jadi, lang tarhatahon na manggoluh on. Hanami kumpulan Ikatan Keluarga Besar Simalungun sangat-sangat berduka yang dalam halani na masa on. Hubani tulang on do ma itadingkon hita. Tapi porsea do hita, i surga do tulang on. Pasti siholan do hita holi hubani tulang on. Tontu marhitehon halani ai maningon jumpah do hita dohot tulang on i surga. Asa hita pe maningon masuk surga do ma asa jumpah pakon tulang on. Songon hata ni abang nongkan ai, adong do ijon na songon ganti ni iluh nami. Asa boi bere bendahara nami hubani anturang nami ijon, sadia pe bahat ni on lang sipujion anturang, pori otik pe on lang mangkurangi na borit hubanta haganupan. Asa ibere ham ma. Ini buat lae kami, Bapak Pito dan Mama Pito. Memang semua lae ini di luar dugaan. Tapi yang pasti perjuangan lae kami lihat bersama, karena dalam beberapa tahun ini tulang kita ini bolak-balik berobat ke rumah sakit, bahkan di luar juga Karimun ini lae sudah memperjuangkannya. Artinya lae, Tuhan melihat semua bagaimana perjuangan keluarga ini. Mudah-mudahan i pudi ni tulang on sehat nasiam. Sehat haganupan sonai homa ni si Pito. Anggo iboto si Pito memang na masa on, pasti tangis do ia. Tapi halani madanak ope ia, nasiam ma padaskon tangis ni hubani tulang on. Lanjar itaruhon hita pe holi tulang on bani ianan parsatongkinan in. Mudah-mudahan ma hundul ma tongon i siamun ni Bapa in tulang, ai ma Ompung Pito, Aipda Purnawirawan Johannes Purba, sekaligus sahali on juga memang ketua IKBS. Jadi marsantabi ma hami bani ham tulang. Pori pe ise holi na laho malanjutkon IKBS on, malas ma uhurmu i nagori atas, jana sehat-sehat ma hanami haganupan. Ai ma hata nami humbani IKBS, ase horas ma hubanta haganupan. Ai ma tongon. Padas nasiam ma i. Pariban. Pariban parlobei baru ma rebe.